Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ruac mi dee kɔn liŋ. Ruac banɛ liŋ ɛ ruac danɛ bee kä Bol Mel, ram ɛ ca kuany ala kuäärɛ rɛwdɛ kiɛ Vice President wut ja̱a̱ni mɛn pay kuany Kiir Mayardit kiɛ ram danɛ guic kɛn wä bi gua̱a̱th Salva Kiir Mayardit bɛ jɛ guäl. Kɛn kɔn nhiam mɛn bia ŋäc kɛ nhiam rɛy ruac ɛmɛ. Bol Mel ɛ jɛn i̱ ɛmɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ, you know. Bol Mel ɛ jɛ la responsible kɛn nɛy diaal kɔn i̱ la Nuäär tin ca näk rɛy wec kä Nasir. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn ci Bol Mel cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat kɛ jɛ rɛy riɛnɛkɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV channel, kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th dan a pay kä la rɛc. Cu jɛ pär wec bä ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nyɔk go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri comment kiɛ deri car deri jak gɔ̱rɛ piny gua̱a̱th mɛ. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Guayɛ, ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö ci kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ cɛ jiääk, but mi bi kɔn kulɛ liŋ ɛ ɣöö ŋotdɛ tëëkɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ɛn tämɛ. Kä nɛy ti tɔ̱ ci kɛn kɔn bi kɔn thi̱n, but canɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ kiɛ ram mi daan ɛn näk Nuääri rɛy wec kä Nasir kɛnɛ Luŋ Cuk, canɛ jɛ kɔn go̱r ɛ ŋa. Kɛ nhiam can ruac ɛmɛ canɛ jɛ liŋ. Bol Mel ɛn walɛ rɛy wec kä Juba, gua̱a̱th ɛn tɔ̱a̱w kɛ General Majur Dak thi̱n, Majur ɛ jɛn General ëë danɛ ca näk rɛy wec kä Nasir. Bol Mel cɛ ko̱r cɛ jɛ ŋuɔk. Waŋdɛ dee inɛn cɛ jɛ nyuan gua̱a̱th ëë danɛ ruac ɛ thi̱n. Ruac ɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ, ruac ti latdɛ kɛ ruacni ti bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dan dee mat dɛr ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. So, nɛmɛ ɛ kɛl. Bol Mel ɛ wut jiäŋkä. You know, ɛ mi ca ka̱m buɔ̱m ɛ Kiir Mayardit. Okay? Ɛ ji̱ ram dan tekɛ buɔ̱m ɛn tämɛ. Bol Mel kɛ ruacdan cɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn nɛn, ɛ jɛn ca jɛ kac kac. Petroleum Minister Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Doctor Riek Machar kɛ kui̱ jiecɛn bo̱r, tëëkɛ ruac mi cɛ lat ɛn wut ɛmɛ. Ruac ɛ cɛ lat kɛ nhiam mɛn go̱r ɛn ɣöö bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl, cɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn cä ruac kɔnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛn ɣöö jiecdun ɛmɔ kua jɛ control. Kua jiecdun ala White Army kua jɛ control. Jiökɛ kɛ, ɛ kɛ ci Nasir ɛ kɛ ci jɛ mɛk. Ala wi̱i̱ ya̱r a diw ɛ kɛ ci mɛk. Ɛ nyɔk, ɛ jɛn ca jɛ jiök inɛ ɛn ɣöö thilɛ kɛ, thilɛ riɛk bi nɛy kɛ control. Nɔmɔ ɛ jɛn ruac mi ca lat ɛnɛ. Kɛ kɔrɛ ɛ jɛn ci Puɔt Ka̱a̱ŋ kiɛ ji̱ bi lar ɣöö nɛnɛ cɛn kɛ dee luäŋ kɛ control. Ci kɛn te kä control a. Kä jɛn ca jiök ɛn ɣöö ca promise ɛn ɣöö ba kɛ luäŋ kɛ control. Ci Bol Mel cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yiɛn ɛ Puɔt kɛ jɛ, Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ jɛ. Ala Puɔt Ka̱a̱ŋ ram ɛ yiɛn ɛ Bol Mel. Ala Vice President mi pay kuany. Ɛ Bol Mel cɛ kac kac kɛ gua̱a̱th ëë dan ɛn ɣöö jɛn ɛ peacemaker. Kiɛ bɛ mal bɛ ji̱ nöŋ rɛy wec kä South Sudan, mi cia ruacni kɛ speech kɛn tin kɔn a lar mi cia kɛ nɛn. But right now, ci Bol Mel cɛ turn out to be a tribalist. Ŋäc yɛn ɛ thilɛ ram mi ci mi ruac kä Vice President diaal. Ce̱tkɛ ruacɛ dan cɛ lat. Nɛy ti ŋuan kä ja̱a̱ŋ ci kɛn lat ɛn ɣöö kɛn ca kɛ relief ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö Bol Mel ɛ ji̱ ram dan guic kɛn ɛn ɣöö bi la kuäär duŋ South Sudan ki mɛn bi gua̱a̱k Kiir Mayardit bi guäl. Duundɛ ɣöö thilɛ way out. The only thing ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ la̱th kuäärä kɛ jɛ, bi kɛn wec bi kɛn kɔn yɛr. Kä gua̱a̱th ɛn nhiam ci kɛn ɛ ɣɔn kɛ Western Bahr el Ghazal, ci kɛn ɣɔn kɛ Western Equatoria, you know, kɛn kɔn guäthdɛ. Ɛmɛni mëë ci kɛn ɣɔn ɛn ɣöö ba Greater Upper Nile State ba jɛ ɣɔn. Mi wä Greater Upper Nile State mi wä kɛ kɔ̱c ce̱tkɛ ta̱a̱ wi̱n kɔ̱kiɛn ba Bol Mel ba jɛ la̱th lät. So kɛn go̱o̱r kɛn mi lual. So ci kɛn cu tuk kɔ bi kɛn jiec bi kɛn jak. Nɛ ya la̱th ɛn ɣöö bi jiec mɔ bi nöŋ, General Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɛnɛ Johnson Olony. Mi mɔ ca jɛ claim ram dan la Chief of Staff kiɛ, sorry, Chief of Defense Minister, kuäär dee ni duŋ ja̱a̱ni kiɛ duŋ Dinka mëë ca kuany Kiir Mayardit. Ruac cɛ lat ɛ jɛn ɛ cɛ Gabriel ala kuäär SPLM-IO jɛn ɛ cɛ ŋi̱i̱dan cɛ jiɛɛn. Tëë gua̱t rul mi cɛ wä thi̱n kä Uganda. But ci jɛn thar. Ɛ jɛn mi cɛ jiɛɛn ɔ ram mi cɛ ba̱ny wi̱i̱ kɔam ɛ kuäär SPLM-IO. Ɛ jɛn ram mi dan cɛ ba̱ny wi̱i̱ kɔam. Ɛ jɛn ram mi dan lɛt kɛ cäŋ ëëdan ɛ mɛn mi cɛ lat ɛn ɣöö i̱ ba ram ɛn ba dee ni ba kɛ evacuate. Kiɛ ba dee ni ba kɛ gɛr. Ɛ jɛn ram mi dan ɛ ruac kɛ Johnson Olony, ɛ jɛn ram mi dan ɛ ruac kɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ kä ɣöö bikɛ jiɛɛn bi kɛn dec bi kɛn ɣɔw naŋ. Ɛ jɛn cu kɛn dec cu kɛn kɛ ɣöö ŋok ɛ dɛr mɔ kɛn kɛ cop. So for that reason, wut ɛmɛ, Kɛ kiɛ kɛn dee in ti ti kɛɛl kɛ Gabriel kɛn tin kɔn tin jakɛ general kɛ ɣöö ba jɛ näk. Nɔmɔ cɛ ku thuɔ̱k. Ci puɔ̱nydɛ Bol Mel cɛ nyɔk ɛ ruac nyɔk ɛn ɣöö ɛ jɛn i̱ to Kiir Mayardit, ɛ jɛn i̱ Dak Riek Machar, ɛ jɛn i̱ cɛ kac kac bä kɛ ɣöö gua̱th ëëdan ɛ duɔl nɛy thi̱n ci kɛ lat ɛn ɣöö ba force tɔ̱tɔ̱ bakɛ yi̱ control, but kɛn kɛ luäŋ kɛ control. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛn nɛy ti kɛ criminal bakɛ yi̱k investigate kä bakɛ yiɛn. So nɛmɛ mi ci Bol Mel cɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä cɛ kac kac ɛn i̱ Bol Mel ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn i̱ ɛmɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ ce̱tkɛ mëë cia nɛn gua̱th ëëdan ëë ruac ɛ thi̱n mëë thop ɛ speech mëë ca jɛ ka̱m kɔm kɛ wäär ɛ Kiir Mayardit. Ɛn täämɛ ruac kɔnɛ kɛn ëë ti kiɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ala agenda diɛn ɛ ɣöö ba Bol Mel ba jɛ la̱th kuäärkä. Ɛ jɛn Bol Mel ɛ jɛn ramdan ba la̱th kuäärkä, ɛ jɛn agenda dan tekɛ thi̱n. SPLM-IO täämɛ mi ruac kɔnɛ cikɛ thil lua̱ŋ rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö kɛn diaal cakɛ yiɛn. Dak Riek Machar jakä ŋa̱t ɛ jɛn ramdan ɛn mɛn te dhɔrɛ ca jɛ detain thi̱n, ca kua̱r SPLM-IO tin di̱t kɔ̱kiɛn ca kakä thi̱ji̱n. Ŋäc yɛn ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ ɛ wa kɛn i̱ kɛ criminal kiɛ cikɛ tampered with law. So ɛ kɛn bakɛ yi̱k investigate. Ci mëë cia liŋ kɛ kɔn in pay wee ɛ kɛn ji̱ SPLM-IO ca immunity diɛn ca jɛ woc. Ala lua̱ŋdan tekɛ kɛn ca jɛ woc. So kui̱c ɛmɔ bi kɛn yi̱k diël kɛ kɛ. So kɛ ŋu nyuuth ɛmɔ ɛn täämɛ? Nyuuth jɛ ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Mi tëë mi wä tuɔɔk kä kɛn i̱ ti̱ti̱ bɛ la riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ cäŋ ni mɛn cikɛ rot yɛn nööŋ kumɛ duŋ Uganda cɛ bi gɔaa. Kɛ ŋɛ̈th kɛn i̱ jɛn kumɛ nɔmɔ. That's why they are misbehaving like this. Lat kɛn ti ci rot yɛn lot. Mi ɛ kumɛ la thuɔ̱k, by the way, ci kɛn national dɔ̱diɛn ci kɛn dee wä nööŋ rɛy wec. Ɛ bakɛ bi luäk. Use kɛn ɛ yio̱w. Country resources te dee luäŋ ni country ku kɛn kɛ lɛ use ku kɛn lɛ bribe ni dee ni Uganda mercenary i̱ kɔ bikɛ Nuɛɛri bi kɛn kɛ bi näk kɛ ɣöö thil nɛy kɔ̱kiɛn ti go̱rkɛ ba bi näk rɛy wec kä Juba. Na̱k kɛn i̱ Nuɛɛri ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan te thi̱n. So kä funeral ɛ walɛ gua̱a̱thdan ɛ tɔ̱ kɛ General Majur Dak thi̱n ruac cɛ lat ci ruac mi gɔaa cɛ nyuth ɛn ɣöö ɛn wut ɛmɛ ram kɛl mi bi riɛk mi di̱i̱t bɛ jɛ lat mi wä te ci Nuɛɛri ci kɛn guic ɛ gua̱a̱th thi̱n. Okay. Ɛ nyɔk ɛn gua̱a̱thdan ruac ɛ thi̱n ca jɛ a tin ɛ nɛy ti ŋuan. Ti wut ɛ pay kuany ala kuäär Jonglei State, Doctor Riek Gai Kok, ɛ jɛ ramdan pay kuany ala kuäär Jonglei State. Ɛnɔ tëë thi̱n a ti kua̱r kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Ŋäc kɔnɛ ala kua̱r kɔn tin affiliated with SSPDF tin kɔn cuŋ kɛl kɛ SPLM-IG kiɛ tin cuŋ kɛl kɛ decni nyin Kiir Mayardit kiɛ decni ja̱a̱nɛ. So ŋäc kɔn mi naan a lɛ rɔɔdɛ. So ɛn walɛ tin ci kɛn kɛ lat gua̱a̱thdan ɛ tɔ̱ kɛ General Majur thi̱n kɛ ti bɛc bɛc min bia ŋa̱c bäni kɛn pa̱nykiɛn ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy kɔn ya näk. Nɛy kɛn näk kä White Army, especially today ci puɔ̱nydɛ wut ɛmɛ cɛ ruac kɛ kui̱ wut ɛ cɔal kɛ Tɔr Gilɛ. Cɛ lat ɣöö Tɔr Gilɛ jɛn ɛ raan SPLM-IO kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cɛ lat kɛ jɛ. Jɛn ci White Army ɛnɔ cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ɛ jɛn ca Tɔr Gilɛ bä ca jɛ näk. So kɛ information kɔn lat kɛn kɛ nyin kiɛn diaal a agenda Dinka. Ci kɛn diɛɛr kɛn i̱ kɔ̱kiɛn diaal kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ bath. So mi bia ŋa̱c kɛ kɔn in tin bee bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ kumɛ SPLM-IO ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ wer kɛn ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn kɛn i̱ dee ca ruɔɔt ɛ ja̱a̱ŋ kiɛ Dinka government. Duŋni ta̱yɛ danɛ ti Riek Machar ti dɔɔr kɛ jɛ kɛ SPLM-IO derɛ gua̱a̱n tɛmɛ dɔ̱ŋ dee kɛ rut yɛn luäŋ, but right now cikɛ rɔ bi luäŋ cikɛ mëë cia liŋ pan. General kɛl kɛ SPLM-IO wut cɔal kɛ Yiey. Yiey ja tɔw rɔɔdɛ ɛn tɛk kɛ kui̱ tëkädɛ koc jɛ la diaal nakä ci mëë cia liŋ pan ɛn ɣöö tëëkɛ thurbil da̱ŋ rɔw ti ca bök helicopter nyiŋ ja̱a̱n ɛ kɛn jäkä mɔ go̱r kɛn ɣöö dee general dee näk dee kɛn kulɛ ɣöö cikɛ pa̱a̱r kɛn ɛ General Majur ɛn ca näk rɛy wec kä Nasir. Go̱r kɛn ɣöö näk kɛn general SPLM-IO diaal. Jɛn cia nɛn ɔ i̱ ci nɛy ŋa̱t, ci nɛy thurbiɛli, ci nɛy kɛ bök kä go̱r nɛy ni wut ɛ cɔal kɛ Yiey. Yiey bar ni rɔɔdɛ ni jɛn ran national security. Gua̱th ëëdan ɛ ka̱p kɛ ji̱ SPLM-IO thi̱n kä Juba cu rɔɔdɛ cu kual amɛth cu wä kä Jɔŋley cu rɔ cu ro̱l Nuɛrɛ. So ɛn tämɛ ka thi̱n they are hunting him down. Go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ näk, dee kɛn ɛ näk. Nikɛ gua̱th ëëdan cia liŋ kä wut ɛmɛ mi la lɛ rial lat ɛ kɛ SPLM, kɛ SSPDF, General kiɛ Major General Lu Rɛy Kɔŋ. Mëë cɛ lat kɛ nhiam ɛ jɛn inɛ. Ɛ jɛn i̱ go̱r nɛy dee ni SPLM-IO diaal tin te la dee kɛ luny jɔk. So ɛ kac go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ba jɛ wä yiɛn kɛ jɛ. So ci wut ɛmɔ cɛ jɛ lo̱k. Ci kɛn dec kɛn yo̱ jak ala dec SSPDF kɛnɛ dec Uganda kɛɛliw go̱r kɛn ɛn tämɛ kä go̱r kɛn kɔn la Nuɛri ŋuɛni. Kɛ ɣöö bi kɛn kɛ näk ɛ jɛn dan ci kɛn lat. Another information dan ci kɛn nyɔk lat ɛ kɛn thilɛ White Army kiɛ Nuäär ti go̱o̱r nɛy kɛ rɛy wec kɛ Nasir. Kɛ ɣöö Nasir bi nɛy dup kiɛ bi nɛy waŋ kɛɛliw ɛ jɛn mi nɛn yɛn cluster bomb bo̱kɛ na kɛ jɛ mɔnɛ. Cluster bomb ɛ chemical mi cɔɔd ɛ lot. Especially yɛn ɛ kɔn la Nuäär mi liŋ yɛn ɛmɛ dee lat ɛ no̱o̱ŋ nɛnɛ. Mi ci cluster bomb cia jɛ nɛn cia go̱r nɔ di yɛn ɛ wä kutdɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ chemical mi dee raan dee jɛ luɛŋ. Puɔ̱ny tuɔlɛ kä ruaadɛ luɛŋ raan. So nɔ ba kɛp kiɛ dɔ̱ŋ bi jiɔmdan kiɛ tuldan bi raar kä jɛ bi lɛ ŋuäc cɛ gɔaa. So ɛ chemical mi cɔɔd ɛ lot so dee yɛn ɛmɔ dee yɛn la nɛy diaal kɔn tin te wän ɛmɔ kɛ ɣöö cikɛ rɔ diaal thiee kɛ jɛ. Okay. Kɛ ɣöö jɛn ɛ chemical kɛ ɣöö ni gua̱dan lat jɛ thi̱n la na wum kɛn la ka moc kɛ ma̱thni bi na kulɛ wä lat thi̱n ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö lat kɛ jɛ kɛ ɣöö ba na bakɛ ni kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn mi cɛ pɛn waŋ ɛna ɛ la mac petdɛ ɛ la benzil kiɛ ɛ la gas. Jɛn dan nɛn yɛn näk nak kɛ jɛ yɔɔt ɛ puɔ̱ny nath kɛ jɛ mɛn ɛ gaat Nuäri kɔn i̱ kɛn kɛ näk kɛn ja̱ŋ ti ti. So ɛ jɛn mac ɛmɔ näk kɛ mɔni. So kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r jɛn ɣöö bia run rialikä kɛ ɣöö bi kɛn bo̱kni ciaŋ. So mi ci kɛ lat ɛ kɛn bi kɛn Nasir bi kɛn däk bi kɛn Loŋ Cuk bi kɛn däk bi kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin Nuäri thi̱n tin kɔn ti la jiɛc in bo̱r. Bi kɛn kɛ näk. So mɛ ŋäc kɛn already ni ɣöö jiɛc in bo̱r ni ɣöö cikɛ group kɛ hali. So bikɛ da̱k ni hali dɔɔr in tɛmɛ ruac kɔn. Ce̱t mi ŋäc kɔn in tɛmɛ already rɛy wec kä Nasir ni kɔn ti thi̱n kɛ jiɛ kɛ nɛy ti kɔn tin la ŋuɛ̈ni Nuäri kɛ nɛy ti kɔn tin gaŋ wec in tɛmɛ. Gɔaa ban nyɔk ji̱ kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ lɛr kɛn mɛ go̱o̱r jɛn ɔ bia nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn bia tek mal. Bye bye.